Fe fa talo fatu il paia mal malu o tato sosi. Ia tamam tene tuai o kolisio Samoa. Ia o le fa manatu nei mo tato uma. Ia o le aso full tolu. Ia vai aso asau ua ta pena la sosi e maisi o le komiti o le fitus full tausanga. Ia awa la tato posiva e vala awa tuai mal fa aloalo. I paia i perestene le ngate lea o le au mautofi o vesenga te itasi o le tato maftanga. Ina ia afifio mai tala au mai su mai tatou fia fantasi i le po o le a matalia le tatou fa moe i le tūlai lima i le afiafi pe a mai a le sauninga lotu i le tae ao e fa manatu ai le fitus fulu tausanga o anga le leipele tua i si o tatou kolisi ia e manatua ia o loo ava noa vasenga taitasi e au mai a lava a tou mea inu ia pe PYO le tatou fa moe ai wata pena lau komiti ia awa se pupu o le afiafi alo fangia i le tua ave elo tau soifua malo manto wola fa tau vaa na ia tatou waulia ia le napo fia i le alofa ma le anga leo le tua e fia lava e tau tua mo oe awa e ata mai e tau tua mo Samoa.